Assalamualaikum guys, welcome back my YouTube channel. So di video kali ini aku mau buat video tentang Babalova squishy tag. Kredit ke Babalova channel. Dan hukumannya ini adalah tusuk squishy. Dan langsung aja kita mulai. Let's get started. Tag yang pertama, squishy yang berawal huruf B. Aku pilih biskuit. Ini belakangnya. Next. Dan yang kedua, squishy yang harganya 24, 12, dan 4.000. Aku pilih 24. Ini squishy-nya. Next. Tag yang ketiga, squishy yang memakai topi. Aku gak punya, jadi aku mau tusuk squishy. Kita tusuk ya. Udah. Next. Tag yang keempat, squishy yang biasanya nemenin menggambar. Aku pilih squishy ini. Bukan itu sih, ini bukan apa? Bukan biasa, tapi pernah. Next, yang kelima, squishy yang berhubungan dengan dokter. Aku pilih squishy ini karena kan buah-buahan itu sehat dan dokter itu kan nyaranin kita buat makan yang sehat. Maaf kalau gak nyambung ya. Next, yang keenam, squishy yang sederhana. Aku pilih ini karena ini warnanya cuma hitam putih aja, jadi menurut aku sederhana. Next, yang ketujuh, squishy yang dibeli bulan Desember. Aku pilih squishy ini. Next, yang ke-8, squishy yang dibeliin orang tua. Aku pilih squishy ini. Ini tagnya. Ini kembali. Next, yang ke-9, squishy koleksi kamu sesuai umur kamu. Aku lupa lagi, jadi aku ngacal aja ya. Menurut aku sih ini. Next, tag yang terakhir, ini sih bukan tag tapi pertanyaan. Wishlist squishy yang belum tercapai. Wishlist aku itu banyak, tapi aku pilih salah satu, yaitu Jumbo Ice Cream by Sunny Squishy. Dan itu dia video tentang Babalova squishy tag. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa di subscribe ya guys. Dan bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.